Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Москвадин вахтуналди сятдин 1-даз 10 декьикьа кӀвалахнава. Микрофондихъ Наира Рамазанова, режиссёрдин пультихъ Зайнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипов Россиядин карчи, Федерациядин Советдин член Сулейман Керимовахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Абуру регионда Сириус тӀвар алай образованиядин центрдин филиал ачухунин мумкинвал месэлай гьална. Сулейман Керимов 2014 лагьай йисан декабрдиз Сочида Россиядин президент Владимир Путинан теклифдалди олимпиададин эцигунрал «Бажарагъ ва алакьунар» тӀвар алаз тешкилай образованиядин фондунин къаюмвилин советдин член я. Сириусдин мурад еке бажарагъ авай искусстводин, спортдин, илимдин, технический яратмишунрин рекьяй еке агалкьунар ва алакьунар авай аялар вахтундамаз чирун, абуруз вилик физ куьмек гун, гележегда чпин рекьяй пеше хкягъунин тереф хуьн я. Сулейман Керимова Дагъустанда важиблу, хийирлу хейлин проектар кьилиз акъуднава. Гила Сириус проектни республикада кардик кутуна кӀанзава. Вичин нубатда Сулейман Керимова кӀвалахдив лап мукьвал вахтара эгечӀиз кӀанзавайди малумарна. «Бажарагъ ва агалкьунар» фондунин руководитель Елена Шмелёвади суьгьбет авурвал, йисни зуран къене центрда уьлкведин вири регионрай аялар хьана. И юкъуз кьиле фейи гуьруьшмишвиле Госдумадин депутат Мегьамед Гьажиева ва Россиядин Президентдин къвалав гвай стратегический советдин исполкомдин руководитель Мегьамед Мусаева иштиракна. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипов ва Россиядин Федеральный Собраниядин Федерациядин Советдин член Сулейман Керимов Махачкъалада са жерге образованиядин идарайриз атана. Идарайрин бинедаллаз еке бажарагъ авай аялар патал Сириус тӀвар алай центрдин филиал тешкилиз кӀанзава. Делегациядихъ гьакӀни Госдумадин депутат Мегьамед Гьажиев, республикадин гьукуматдин вице-премьер Екатерина Толстикова, образованиядин ва илимдин министр Шагьабаз Шахов ва масабур квай. Региондин руководитель атанвай гьуьрметлу мугьманрихъ галаз санал Дагъустандин образование вилик тухудай институтдиз мугьман хьана. Ина лабораторийриз, спортзалриз ва столовойдиз килигна. «Бажарагъ ва агалкьунар» тӀвар алай фондунин руководитель, илимдин ва образованиядин рекьяй Россиядин Президентдин къвалав гвай советдин член Елена Шмелёвадин гафара, и дараматда образованиядин цӀийи центрда кӀвалахдай муаллимриз чирвилер гунин кардал машгъул жедай мумкинвилер ава. Вичин нубатда Сулейман Керимова къейдна хьи, институтда цӀийикӀа туькӀуьр хъувунин кӀвалахар лап мукьвал вахтара башламишайтӀа жезва. Ида объект лап куьруь вахтунда гьазурдай мумкинвал гуда. Рамазан Абдулатипова къейдна хьи, Сириусда аялриз милли культурадин бинеяр чириз, Дагъустандин чӀалар, миллетрин музыкадин алатар чириз жеда. Региондин руководительди центрда тербия къачудай аялар патал общежитиени гьазурун чарасуз тирди лагьана. Мугьманар идалай гуьгъуьниз Дагъустандин технический университетдиз фена. Вуздин ректор Тагьир Исмаилова эхиримжи йисара чпихъ хьанвай агалкьунрикай, авай мумкинвилерикай галай-галайвал суьгьбет авуна. Мугьманрихъ галаз санал Дагъустандин руководительди гележегдин цӀийи центр вилик тухунин месэлаяр гьална, республикадин руководстводин патай проект кьилиз акъудунин кӀвалахра вири куьмекар гудайди лагьана. ЦӀийи йисан вилик Махачкъалада Дуствилин кӀвалера Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова Докъузпара райондин руководитель Керимхан Абасова адаз ганвай «Хайи чилиз авай кӀанивиляй» тӀвар алай Дагъустан Республикадин гьукуматдин знак вугана. Ихьтин награда Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипован указдалди адаз зегьметда къазанмишнавай агалкьунра ва гзаф йисара менфятлудаказ кӀвалахуниз килигна ганва. Идалай гъейри Докъузпара райондин образованиядин управлениядин начальник Гъуьйибег Шагьвеледоваз республикадин муниципальный къуллугъдин лайихлу работник лагьай гьуьрметдин тӀварни гана. Алай йисан 11 лагьай январдиз республикадин печатдин ва информациярин министерствода Дагъустандин Илчи, Елдаш газетрин ва Лезги газетдин руководителар дегишарунин конкурс кьиле фена. Конкурсда 17 касди иштиракна. Конкурсдин комиссиядин къарардалди кьилди къачуртӀа, Лезги газетдин редакциядин руководителвиле Ибрагьимов Мегьамед Ибрагьимович эцигнава. Махачкъалада Единая Россия партиядин региондин отделениядин 28 лагьай конференция хьана. Конференция Халкьдин Собраниядин председатель, региондин отделениядин секретарь Хизри Шихсаидова кьиле тухвана. Конференциядал 21-22 лагьай январдин йикъара Москвада кьиле фидай «Единая Россия» партиядин съезддиз Дагъустандин отделениядин патай делегатар хкягъунин месэла гьална. Конференцияда Кеферпатан Кавказдин федеральный округда партиядин ЦИК-дин департаментдин советник Александр Рябцева, Халкьдин Собраниядин депутатри, жегьилрин парламентдин членри, журналистри, СМИ-рин векилри ва масабуру иштиракна. Партиядин вилик акъвазнавай съездда «Единая Россиядин» Дагъустандин отделениядин секретарь Хизри Шихсаидова, Дагъустандин патай хкянавай Госдумадин депутатри иштирак ийида. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова журналистриз, печатдин организацийрин вири работникриз, ветеранриз абурун пешекарвилин сувар, Россиядин печатдин югъ мубаракна. Къенин юкъуз журналистика виридалайни игьтияж авай пешейрикай сад я. Гьа са вахтунда ам гузвай малуматдин патахъай хиве зурба жавабдарвални хьунни я. Дагъустанда акъудзавай вири газетра, журналра чпин буржи лайихлудаказ кьилиз акъудзавай халис гьевескарри зегьмет чӀугвазва, къейд ийизва тебрикдин чарче. Региондин яшайишдин ва экономикадин уьмуьр вилик тухунин везифаяр гьялунин карда Дагъустандин СМИ-рин векилри еке роль къугъвазва, лугьузва Рамазан Абдулатипован тебрикда. Республикадин туризмадин министерствода Дербентдин къеледилай 150 метрдин виняй фенвай Дагъбары лугьудай чӀехи цал туризмадин рекьерик кутунва. И рекьел 11 километрдив агакьна яргъивал ала. Дербент районда Жалгъан дагъдин чиникай виниз хкаж хьанвай и рекьин сифте кьил къеледилай башламиш жезва. Рекьик нарат тарарин там, ирид риваятдин къеле лугьудай чка, са муьгъ, са шумуд майдан акатзава. И рехъ квелди тафаватлу жезва лагьайла, Персиядин походдин девирда Пётр Первый гьа ина, гьа и дагъдай фенай. Исятда адакай тӀимил чкаяр ама, гьакӀ ятӀани алимриз хьиз туристриз абур чириз кӀанзава. И рекье Урус булах лугьудай са кӀам ава, чайдин къизил гуьлерин чуьлни ава. Куьрелди туристриз такур чкаяр аквада, лугьузва Дербентдин туризмадин центрдин директор Полад Наметуллаева. Дагъустандин экономикадин министерствода малумрайвал, 2017 лагьай йисуз региондин вири продукциядин кьадар 761 миллиардни 765 миллион манатдив агакьда. 2017-19 лагьай йисара республика яшайишдин ва экономикадин рекьяй вилик тухунин тахминан планрихъ галаз кьадайвал, алай йисуз вири продукция гьасилунин артухарунин планар 104 процентдилай виниз тамамарда. Дагъустандин тӀвар-ван авай журналист Алик Абдулгьамидов «Пешекарвилин устадвал» лугьудай Россиядин журналистрин союздин премиядин лауреат хьанва. Россиядин журналистрин союздин секретариатди Дагъустанда гражданский общество вилик тухунин кардик Алик Абдулгьамидова кутунвай паюниз еке къимет гана. Конкурсдин жюриди республикадин прессадиз акъатнавай «Гамлетан бубадин хъел», «Гьарайзавайди вуж я», «Угъри яхъ», гьакӀ маса материалриз еке къимет гана. Лауреатдив награда вахкунин мярекат 10 лагьай февралдиз журналистрин центральный кӀвалерин концертрин залда кьиле фида. ДГУ-дин ботанический багъда теплицайрин цӀийи комплекс тешкилнава. Университетдин кафедрадин заведующий Загьирбег Асадуллаева лугьузвайвал, ина хъсан бегьерар къачудай мумкинвал ава. Биофакдин декан Рустам Халилован гафарай, ина студентриз практика кьиле тухудай вири шартӀар тешкилнава, гьакӀни илимдин ва ахтармишунрин кӀвалахар тухудай мумкинвални ава. 2018 лагьай йисалди республикада 13 школада пуд лагьай сменада тарсар гунин къайда амукьдач. Малумарна образованиядин ва илимдин министерствода. Кьилди къачуртӀа, Махачкъалада элтав заводдин патав са школада пуд лагьай смена амукьдач. ГьакӀ Махачкъаладин Загородный посёлокдани, шегьердин 10, 27, 26, 36 лагьай школайрани, Мегьарамдхуьруьн райондин Ярагъ-Къазмайрин, Хасавюрт райондин са бязи школайрани пуд лагьай смена амукьдач. Эхиримжи хабарар давамарзава чна. Каспийскда олимпийский чемпионрин цӀийи йисан бал кьиле физвай чкада 2016 лагьай йисан виридалайни хъсан спортсменар, абурун тренерар тебрикна. И мярекатда республикадин гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова, Дагъустандин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководитель Исмаил Эфендиева, Халкьдин Собраниядин депутатри, гьукуматдин членри, республикадин лайихлу тренерри, тӀвар-ван авай спортсменри иштиракна. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипован ва гьукуматдин патай тебрик авурдалай гуьгъуьниз Абдусамад Гьамидова алатай йисуз чи спортсменри, абурун тренерри къазанмишай гъалибвилерикай, Россиядин хкягъай командади Риодин олимпиадада къачур гъалибвилерикай вилик Дагъустандин пайни квайди къейд авуна. Ахпа тафаватлу хьанвай спортсменриз ва абурун тренерриз кубокар, наградаяр гана. Регионда санлай вири уьлкведа кьуршахар кьадай спорт вилик тухунин кардик еке пай кутунай республикадин спортдин и жуьредин федерациядин президент Абдусамад Гьамидоваз Дагъустандин физкультурадин ва спортдин министерстводин кубок гана. 15 лагьай январдиз Махачкъалада поэзиядин театрда «Мурад Кажлаев: уьмуьрдикай, музыкадикай, жувакай» тӀвар алаз сифте сеферда цӀийи документальный фильм къалурна. Фильмдиз тамашиз республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибов атана. Сад лагьай вице-премьерди Мурад Кажлаеваз республикадин руководстводин тӀварунихъай лишанлу вакъиа мубаракна. Адахъ яргъал уьмуьрар, сагъвилер хьана кӀанзавайди лагьана. ЧӀехи композитордикай фильм адан 86 йис тамам хьунин вилик гьазурна. Фильмдин сценарист ва режиссёр Рафаэль Гаспарян, оператор Михаил Немысский фильм «Алания» ГТРК-дин студияда гьазурнава. Тамашачийрин вилик экъечӀна фильм гьазурнавай композитор Мурад Кажлаевич, адан ярар-дустар, гьакӀ масабурни рахана. Фильмдикай журналистриз чпин фикирар Дагъустандин писателрин союздин председатель Мегьамед Агьмедова, Дагъустандин изобразительный искусствойрин музейдин директор Расул Гьамзатован руш Салигьат Гьамзатовади, поэзиядин театрдин директор Елена Гьаруновади, Россиядин кинематографиядин союздин Дагъустандин отделениядин председатель Мегьамед Сулейманова ва масабуруни лагьана. Къейд ийиз жеда хьи, фильм кьвед лагьай сеферда Махачкъалада Мурад Кажлаеван школадин чӀехи залда 16 лагьай январдиз нянин сятдин 5-даз къалурна. Республикада государстводин ва еке мумкинвал авай кьилдин ксарин къуватралди азарар чирдай ва сагъар хъийидай сад тир лаборатория тешкилун пландик кутунва, малумарна Дагъустандин бизнесдин ва инвестицийрин агентствода. Къенин юкъуз Москвадин диагностикадин ва клиникадин сад тир лаборатория тӀвар алай обществодин фирмадихъ галаз и кардин патахъай икьрар хьанва. И кардин бинедаллаз Буйнакскда кардик квай лабораторияда здравоохранениедин объект арадиз гъида. И кар патал республикадин 3000 квадратный метрдилай виниз чилни чара ийида. ГьакӀни кьуд гьавадин цӀийи дараматни эцигда. Вичин патай инвесторди икьван чӀавалди авай дарамат цӀийи хъийида. Медицинадин цӀийи тадаракар маса къачуда, гьакӀ лабораториядин вири аппаратар кардик кутада. Вири инвестицийрин кьадар 985 миллион манатдилай гзаф жеда. Лаборатория гъиле авай инсан эхирдалди кардик кутаз кӀанзава. Ина саки 300 касдиз кӀвалахдай чкаяр жеда. Республикадин бюджетдиз йиса 30 миллион манатдив агакьна налогар гуда. КутӀунвай икьрарда къалурнавайвал, инвесторди и лабораториядикай 25 йисан вахтунда менфят къачуда. И вахтунда ада вичин лаборатория тешкилиз гайи вири пул вахчуда. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.